to są postać z tyłu stojącego szanownego prezydenta Andrzeja Dudy w Charkowie na drugim piętrze około kościoła. Okna, ja tak na ile rozumiem, powinny być zamknięte. Natomiast one otwarte były, no przynajmniej no 15-10 minut. I to na pluć ochronie prezydenta Andrzeja Dudy, za co podatniki polskie płacą pieniądze. За опоны вышелеонцев? Чи за что? А не дай бог на причивке, на иной стороне, там жилые будовли дома, заинсталлировали якийсь пункт для стрельбы в те часы, когда война еще трува. И я еще о той остерце страшном, которая может коштовать человеку житче, президенту, зауважил обок стоянцем, ну, высоким чином, милициантом, ну, там, знакомый сон, мовя же, от специально утро прийде и зафильмує едном стороне будовлю, и другом стороне, як то латва трафить с тих будовлю в человека в день, ясно. Але потом мисля же, ну, по цо сдавать малину, по цо спшедавать, что непотребне, треба бронить нашего przyjaciela Ukrainy i dobrego prezydenta Polski, a nie w zemstę za to, co bez akredytacji nie puścili, ujawniać na przyszłość takie niebezpieczne rzeczy. Ладно, давай. Лишнее движение, блядь. Полно погородин. Вкрутце я в шоку от медийных кураторов шановного президента Анджея Дуды, когда с години тому он отъехал от костела Харковской децезии, где он приехал, там где его полония Харкова барзо чекала. И również такі блогеры, може як я, як може інні, але з української сторони, зі сторони українських націоналістів, ніхт, нікому то не треба, ніхт не прийде на таке видаження. Приїзд до Харкова шановного президента Анджея Дуди. Отже, я з тим куратором мовив, що так, що ну, нема акредитації, і для того не впущаю, тільки так хоча ж зафільмовач, здійнче поробити фото, відео, так вживо щось пофільмовач. Бо то комуніка, то приказ для українців, для української сторони, що імені бжидзом ще. І погадав, мовив, що тему куратуру, який потім Поша поскаржепичил охраняжам Службы безпечинства той кволой, так нам правде, которая лепей нех пильнує опоны, а не коммуникаты дженикарские и стосунки международовые и решта-решта. Поша поскаржил, что им поведял, им цось, услышал ключевое слово, между которыми были Саакашвили, измяна владзе Порошенка, той крачезницкой владзе в Украине. И мишля, самое ключевое слово то было УПА, Украинская повстанская армия, о которой шло тема, что с польского костела были люди, ксензы, которые были на литургии, шанування, которая рочница была Украинской повстанской армии. Люди, которые сложили головы за вольном Украину, в той вольной Украине, которая теперь стоит костел. И даже в часы Комаровского, когда Комаровский приезжал до Харкова,
bez żadnej akredytacji można było jak to tak podejść tam, powiedzieć, że wszystko w porządku, porobić zdjęcia, nagrać reportaż, żeby tym reportażem pokazać ukraińskim nacjonalistom, wyjaśnić, że tak, wszystko w porządku, że Duda taki prezydent bardziej neutralny, że wszystko w porządku, tak, patrzcie, przyjechał, normalnie przywitał się z charkowskiej Polonii, no nikogo nie było z ukraińskiej strony, z nacjonalnej strony Ukraińców, żeby pokomunikować tam. Ale to nie Waszykowski, żeby komunikować z panem Andrzejem Dudą, ale bez żadnego komunikata to nie potrzebno komunikować, tak tylko pofilmować, żeby było co dla historii zostawić, opowiedzieć, bo nie wiadomo ile wyłożą tam telewizja trwała, a jak ściągać ich wideo dla tego, żeby wystawić na swoich stronach, to oni będą może pisali, że to kurde prawa autorskie naruszasz, jeszcze coś. Szok. Szok. Nikomu to nie potrzebnie, ale na obrót trzeba, żeby było potrzebnie, żeby rozprzestrzenić tą normalną, pozytywną informację o normalnym, pozytywnym na razie prezydencie Andrzeju Dudzie w Charkowie, we wschodniej Ukrainie, żeby patrzyli na to, patrzyła na to wschodnia Ukraina. Nie, kurde, takie kuratury, które usłyszały kluczowe słowa. I to bez kontekstu, u nich w głowie coś tam, w ich postaci wielkiej, przełącza się i oni biegną z skarżypyci do tych ochroniarzy, którzy powinni pilnować coś inne, a nie w ogóle taki dziennikarz. I zamiast tego, żeby bronić szanownego, pozytywnego pana prezydenta Rzeczypospolitej, bronić naprawdę. I za to oni niezłe forsy otrzymują od podatnika polskiego, zwykłego obywatela. Nie, oni ganiają zwykłych blogerów, tam, dziennikarzy, którzy chcą pofilmować normalnie Andrzeja Dudy, który wiadomy między tej Polonii Polski w Charkowie i w ogóle tak. Zamiast tego my widzimy, że Andrzej Duda pojawił się, prezydent Rzeczypospolitej, w oknie siluet z tyłu. Była widoczna na spotkaniu z Polonią na drugim piętrze w tej budowli malutkiej obok kościoła, gdzie on spotkał się. Тобто on wszedł, a naprzeciwku budowli stoją, doma, w których możliwie mógłby być jakiś wróg. Ale wroga tam nie było, bo potem Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, nie, no tam znajomi stały, milicjanty powiedzieli, że tam nasi są, tam ukraińscy snajperzy, w razie czego są tam wszędzie. Ja mówię, że nie żartujecie? Nie, my nie żartujemy. Tam parę człowiek są, którzy pilnują. No, dobrze. Ale jaka główna narracja wszystkiego tego zejścia? Taka, że i dopiero u naczelników, u obsługi, u personelu prezydenta Rzeczypospolitej, antykomunistycznego, prawdziwego, normalnego pana, są jeszcze, pracują tacy kuratury, tacy naczelniki i różne z czasów radzieckich, gdzie oni są bogi i decydują za wszystko. Nic nie porobisz, tylko trzeba pilnować lepiej swojego prezydenta, a nie decydować za wszystkich. Dla wszystkich wiadomo i rzeczywista rzecz, że trzeba zwalczyć korupcję, walczyć z nią. I ja to mówię, tą narrację, temu kuratoru, taki niski kurator, nie bardzo przyjemny człowiek, trochę falszywy właśnie, że... I ja mówię mu, że trzeba korupcję w postaci Poroszenka wypierdali z Ukrainy. Potem usłyszał on ode mnie słowa Saakaszwili, no a przed tym kluczowe słowa UPA, mogiła UPA, że z kościoła polskiego tam pokładali kwiaty i uprawiali mszę świętą, liturgię, około kamienia UPA. I to on usłyszał to, kluczowe te słowa, i pobiegł, jak skarżypyczyć, do tych ochrony prezydenta z automatami, które stały z karabinami. A potem ci, ta Służba Bezpieczeństwa Prezydenta, jednemu, drugiemu, swemu powiedziała, że patrzcie, tam jakiś tam prowokator, UPA, Saakaszwili, Poroszenka.
Powiedziała naszym, нашей службе безопасности, тем молодым СБУшникам, дармоядам, которые за дарма только жром пеньензе податника украинского. Ну и цирк начался в огуле. Великий пан с бронем автоматичным, с карабином, повідчав тим молодим СБУшникам безпеченства українському, що там пильнуйте того провокатора страшного. І він почав пильнувати, забраняч мені фільмувати навіть. Одлегло ще 10-15 метрів. Навіть забраняв фільмувати, ну, зачевісто жеш. Іде Дуда, виходить з костюму, сяде в самохід і од'їжджа. А вони, ті два клауна, дебільних, зачали скакати перед камерами і світити в камери мені, прошкасити навіть ну, до такого стопню, ну, звикли жечі зафільмовувати. Великий пан поляк, польський, польська служба безпечества, охорона президента повідчала українському тому молодочанному СБУшнику, СБУ, служба безпечества України, і тен скаче. Радий же йому такі великі пани повіділи скакач на того блогера. Йоп. Відео проукраїнське, мужчина. Посимайте, як він. Мужчина проукраїнське відео мішає знімати. Разминается, он говорит, СБУшник разминается, мешает видео снимать. Цирк. Зарядочку надо делать. Зарядочку. На улице, на дорогу нельзя. Вкрутце я никого не обвиню. Сам винен же не вписал, что за вчешню, за, там, за день, за два, а сконт я видел. Кто-то оглашает. Же пан, шановний президент, пан Анджей Дуда приїде до Харкова. Але то нараз атака, же зв'язок радянський щеді в обслуги, в персоналі. І пана президента Анджея Дуди, і в панах обслуги парламентаріушів, депутованих, як ПІС, так і других, тен зв'язок радянський є ще. Щеді в тих головах містити. Так це, друзі поляці, пільнуйте добре свої бюджетові пеньошки і пільнуйте лідерів своїх політиків, президентів, речі найясніший посполітий.